pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. Cherán unido jamás será vencido. Cherán unido jamás será vencido. Para defender a nuestro pueblo con mucho orgullo, para defender a nuestros hijos, para dejar lo que un día nuestros padres nos dejaron, dejarle ese mismo ejemplo a nuestros hijos y que ellos sigan adelante y no rendir, no bajar los brazos. Para mí una frase o algo muy importante: más vale mejor morir de pie que morir arrodillado. Por honor a nuestro pueblo, pues. Por no ser pisoteados por los que nos estaban pisoteando ya hace tiempo, y pues no nos queda de otra más que andar en esto, dispuestos a morir si es posible, por nuestro pueblo, por nuestros hijos, más que nada por nuestros hijos. La ola de la resistencia, pueblo de Cherán. La ola, ejemplo. Venga las consignas de Cherán. ¡Cherán vive! ¡La lucha sigue! ¡Cherán vive! ¡La lucha sigue! ¡Cherán vive! ¡Vive! Esto va por los carnales de Cherán, un puño bien arriba, con la conciencia y la dignidad de frente. Ellos conocen con su puño arriba, que se tenga desde aquí.
apoyando a un colectivo de músicos que estamos en contra del sistema, que creemos en un ideal de libertad. Buenas tardes, señores y señoras. En respuesta por nuestros hijos, del país, bienvenidos a Talcarena. Somos el ejército que rompe esquemas, escupo flemas, el acabado 2.32 me sueltan por un par de besos, no hay problema, empiezo a desatarme, trastornarme con el bombo de una caja, micrófono en mis manos, en mi mente hay un silencio que recuerda aquellos días, ignorancia, complacencia, impaciencia, inconsciencia, indiferencia, ante la vida sin salida lo encontraba, yo trataba, juraba a mi madre que yo cambiaría, intentaría transformar aquellos días de penuria. Ayuda a la pregunta que yo hacía, yo digo ¿por qué? Porque te has olvidado de mi alma que resguarda penas convertidas en condena, cadenas tales tus padres fumando sustancias iguales que embargan en espaldas a la gente con problemas, sistemas mentales, sociales, rurales, locura, basura, rodea su espacio, el tiempo en el que vive con este disfraz del odio impotente, intransigente, tan solo un perro narcotraficante rodeado de gente que vende su alma por unos papeles, todos nunca más atrás, visualizo movimientos en tiempos de guerra, pobreza, tristeza que empieza a surgir de su absurda idea, encierra venganza, manipulación, control, problema, salieron con la iglesia, triste influencia, falsa creencia, ignorancia, falacia, insegura, todo te desgasta, tratado del cordero, y eres la serpiente, y que se siente, hablar de Dios, te vendes, ¿entiendes? O se ofenden, tú lo entiendes, o se ofenden, no es de creencia ni tu inteligencia, es de conciencia eterna, no es de creencia ni tu inteligencia, es de conciencia interna, no es de creencia ni tu inteligencia, no es de conciencia alterna, no es de creencia ni tu inteligencia, simplemente conciencia alterna, y yo no necesito de esa ruta, tan solo un poco de fe interna, esperanza para salir del gran pantano, hermano, ponte alerta, despierta, como se dice en el barrio, ponte alerta, te verlo en la puerta, si no hay la conciencia, todo se hunde, un gran derrumbe, y se caen las altas cumbres, todo se borra, el maldito negocio es el ocio, drogadicción, prostitución, televisión, degradación, el reggaetón, el teletón, en mi canción expreso ideas, siempre contra el sistema, lo desmadro y no me aparto, resumiendo aquellas cosas del pasado, todo el calendario, en el vivir diario, cayendo en el hartazgo, simbrando un silencio, andando en el tiempo, agarrando el micro, sin miedo, voy a hablar a ver si nos ayudan con su puño, todos carne de violencia, eso no es de creencia ni tu inteligencia, es de conciencia alterna, no es de creencia ni tu inteligencia, simplemente conciencia interna. A huevo, chido banda, estos contra todos.